David Jones, dyn ni newydd gael y canlyniadau, Ceredigion dod i brig. Mae wedi bod yn dipyn o wythnos i chi. Wythnos a hanner, mae wedi bod yn lwyddiannus iawn, dweud gwir. Cychwyn paratoadau wedi cychwyn di Sul a cael pob beth at ei gilydd. Mae yna pob rali sir wedi bod hyd yn hyn a mae'r cystadlaethau gyd wedi dod at ei gilydd fan hyn a wedi cael finale a hanner i aelodau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ond dipyn o ben llanw i flwyddyn o waith mewn ffordd, ynddi o? Yndi, chwarae teg, mae'r aelodau, y staff a'r holl swyddogion o Gymru lawr i'r siroedd i'r clwbiau yn rhoi gwaith caled i fewn i wneud y mudiad yma beidio. Dwi wedi siarad fo sawl stiward a cadeiryddion ac is-cadeiryddion. Mae yna waith a mae yna staff. Mae gennych chi griw gwych yn does? Yndyn, a da ni'n holl mor lwcus o hynny sy'n rhoi di amser. Chi'n bod yma hynny sy'n rhoi i amser rhad ac am ddim bob blwyddyn. Wirfoddol, mae'r gyfan wrth gwrs. Bob tro, bob blwyddyn, heb ofyn. A mae'r mudiad mor bwysig ac yn mor lwcus o hynny. Mae'n dangos beth ydy'r mudiad yn gweithio ar gyfer mwyn bobl ifanc. Ti wedi cael cyfle fwynhau neu wedi bod yn rhy full on efo gwaith yma? Mae wedi bod reit full on, dweud y gwir, ond mae'n dimlad braf bod dwi wedi cael lot allan o'r mudiad a mae pob un o'n sydd yn swyddogion a staff ar hynny sy'n rhoi'r amser eisiau i bobl ifanc ar rhywbeth allan o fel da ni wedi cael. Yn hollol, sgen ti chafbwynt i'r wythnos? Cwestiwn anodd, falle? Na, dwi dros oed yn cystadlu wan, a Hamoni yn cystadlu tygwar oedd y ffefryn i fi, a felly yn sicr mae gwylio'r ffeinal. Oedd o'n boenus gorau sefyll ar ochr, ond na, mae honno'n ffinale i fi a hanner. Dwi wedi bod na fi, dwi wedi mynd rhy hen ers talwm, cofia. Wel, Dafydd, mae wedi bod yn bleser gael sgwrs wedyn yn ystod y wythnos, felly mlaen i'r flwyddyn nesaf, a diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr. Diolch.